Ajita Sadim Khan. My father name is Aslam Khan. My teacher name is Firoz Khan sir. My school name is Sufai Nagar Parishad Urdu School Akot. Beam Vare Peshmur. Jim Chevare Pechur. Sheen Vare Peshur. Pevolam Pebol. Tevolam Petol. Gapolam Pegol. Meanvolam Pemol. Chevala. Sinolam Pesol. Sino Chebe Soch. Sino Gape Sog. Lamva Gape Log. Teva pepe stop. Cheva tepe chot. Nunva tepe snot. Kappa tepe scot. Jimva tepe jot. Jimva tepe jod. Teva tepe tod. Dalva tepe dor. Zeva tepe zor. Sinva tepe soz. Beva tepe bor. Beva sin pe bos. Heva shin pe hosh. Jimva shin pe josh. Reva ze pe roz. Kapwa sin pe kos. Gapwa dal pe god. Dalwa lam pe dol. Gapwa re pe gor. Beva pe bol amaz Allah bola. Gapwa pe gora. Gapwa pe go. La amaz Allah gola. Gapwa pe gore alif zabara gora. Peva pe bore alif zabara bora. Gapwa pe goye azavya goya. Teva pishtal amazalla tola. Reva peshro yazaya roya. Sinwa pe sonona zamana sona. Sinwa pe so lamazalla sola. Lamo peshlo nuna zana lona. Lamo peshlo tezatta lota. Sinwa peso nuna. Sinwa peso tezatta socha. Sinwa peso yazaya soya. Jimva pe jode yazara joda. Teva pestole yazara toda. Teva pesto. To yazatta tota. Alimaza ay yazaya aya. Tota aya. Miva re peshmur. Nuna zona tezatta nacha. Mor nacha. Lamvo pelo mimva re pe mor. Lo mor. Nuna zona tezatta nacha. Lo mor nacha. Cheva re pe chor. Alibazo a yazaya aya. Chor aya. Not. Nuna tepe not. Laya. Lama zala yazaya laya. Sino chor aya. Not laya. Sinwa peso nuna li zabana. Sona laya. Lama zala yazaya laya. Chor aya. Not laya. Sona laya. Dal alif zabar dawa re zabar dawar alipanza aya zaya aya alipan jim za aj sinwa chip soch be alif te zabat teva lam pe tol dawar aya aj soch bat tol. Assalamu alaikum.